Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ kä Nuer TV ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi go̱o̱r rɔ dee kɔn a liŋ. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ nhiam gua̱a̱th mɛ ca lat ɛn ɣöö ci rɛy nhial cɛ nyuur, cɛ nyuur rɛy wec kä Burɛbiɛy. Rɛy nhial ɛmɔ mi cɛ nyuur ɔ ɛ wa jɛn tëëkɛ kuak ti jäl kɛ jɛ duundɛ ɣöö ca jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kuak ti kiɛn. Ɛ nyɔk ɛ rɛy nhial ɛmɔ mi nyuur ɛmɔ ɛ wa jɛn tëëkɛ nɛy ti rɛydɛ. Ɛ ŋa̱c kulɛ ben nɔni kiɛ kuäärä diɛn ca jakä ja̱ nyuur ɔ ɛ wec kä Burɛbiɛy ka̱n ɛ kɔn ŋa̱c. Cɛ mi nɛn jɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ rɛy nhial cɛ nyuur kä Burɛbiɛy ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Dee kɔn kulɛ thiec ni ɣɔn ɛnɛ, ɛŋu mi jäl kɛ jɛ kiɛ ɛŋa no̱o̱ŋ ɛmɔ ɛ rɛy nhial ɛmɔ? No̱o̱ŋ ɛn ɛ dey wala no̱o̱ŋ ɛn ɛ kuän dec ni tɔ̱tɔ̱ni? Ɛ nyɔk mɛn ɛ diɛn ɛ banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Ala ri̱i̱ ɛmɛ ɛ ri̱i̱ UN, ɛ ri̱i̱ United Nation, ɛ ri̱i̱ ji̱ humanitarian ti la thop kɛn ɛ luäk. Ɛŋu mi yuɔ̱ɔ̱th kɛ jɛ ɛ kumɛ South Sudan ɛn täämɛ kɛnɛ mɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ca rɛy nhial mi la luäk inakɛ jɛ ca dee jakä ɣöö bɛ la rɛy nhial mi yuɔ̱ɔ̱th kɛ dec ni nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱rä dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl kɛ jɛn nɛmɛ. Lɛr rɔ diɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, thilɛ mi bɛ ce̱tkɛ ɣöö ti thieekä nɛɛni ti nyier kɛ ji̱ kiɛ nɛy ti ji̱ tɛɛru. Kä nyuuth kɛn ɣöö inɔk kɛn i̱ liɛpkɛ gua̱a̱th ɛ daan ɛn bi pɛ̈n kɛ jɛ kiɛ min bi to̱l kɛ jɛ kiɛ min bi thil lua̱ŋ kɛ jɛ kɛ kɔrɛ bi kɛn i̱ cu mak. Bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ta̱a̱ daan te kɛɛl min te kɔn kɛ jɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ guic kɔr rɔ̱dan kɛ jɛ ɛn täämɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä Burɛbiɛy. Kɛ kɛn ji̱ tɛɛr an guic kɔr rɔ̱dan kɛ jɛ mɔ thilɛ mac i̱ yɔt kɛn ɛ kɔn di nɔ ɣöö bi̱tkɛ kä bit kɔn bä kui̱c ɛmɛ. Di nɔ gua̱a̱th ɛ thi̱n kä gua̱a̱th ɛ daan bi kɛn kɔn muc kɛ yɛ kɛ jɛ. Ɛn mi ca rɔ̱dan ka̱p buɔ̱m kɛ gua̱n tɛɛr mi guic kɛ i̱ dɔ̱ŋ i̱ thɛ kɔn bi ma̱a̱k kä jɛn cɛ kɔn joc dho̱r kɔn diaal. So ɛn ɛmɛ ŋu nyoth ɛmɔ nyoth jɛn ɣöö kɔn bäni ci thia̱ŋ ni gua̱a̱th bä ba kɔn yua̱t mac ɛ kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö mi wä tek wä kɛn tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi kɛn kɔn ji̱ kɛ jɛ bikɛ kɔn näk. Ala min go̱o̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɛn la ji̱ tɛɛr ɔn thil i̱ kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r kɛn ɣöö power Nuääri, buɔ̱m Nuääri ja̱a̱ni, buɔ̱m Nuääri kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri, by the way. Ɛ ji̱ cɛn bo̱r la buɔ̱m Nuääri mɔ. Nikɛ ben ɛ nhiam ci kɔ̱ŋ cuɔɔr a lɛ cɛ ben kɛ jɛ rɛy nhial ɛmɛ la rɛy nhial UN ɛmɛ. Ɛ lɔ use kɛ rɛy nhial UN kɛ benefit diɛn kɛn ji̱ South Sudan. Kɛ rɛy nhial UN ɛ duɔ̱ɔ̱r mi lua̱k kɛ nɛy tin kɔn ɛ cuc kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bɛ luäŋni dec ni SSPDF nɛmɛ ɛ violation bä, kä ŋuɔ̱t tin kɔn tin yiɛn ji̱ UN rɔ̱diɛn kɛ kɛ. Ɛn ɣöö bi ji̱ UN bikɛ naath bi kɛn kɛ jakä ba kɛ displace kiɛ ba kɛ joc kä kɛn tɔ̱ni guic kɛnɛ kä ŋuɔ̱t ɛ luäk kɛn kumɛ mɛ naan ɛ kun a lɛ joc. Ɛ bɛ jɛ lo̱ŋ nɛmɛ ɛ puɔ̱c kiɛ kueth kɛl mi dee kueth ji̱ United Nation kiɛ ji̱ UN. Ɛn ɣöö ɛ rɛy nhial mi tëëdi mi cia rɛy nhial dec ni mɔ mi dee use ɔ ɛ dec ni South Sudan. Ɛnɔ against Nuääri tin kɔn kiɛ ni kɔn la civilian ni rɛy wi̱c kɛ Nasir. Nɛmɛ ɛ jɔw mi cuɔr dɔl rɛ jɔw mi jiɛk. Kumɛ Kiir Mayardit mɛ lätdɛ ɛ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. You know, nɛ kɛn kɔn ɛ nyɔk UN ɛ thi̱n ku wä support kä ci kɛn kɛ jiök ɛnɔ mɛ lät yɛn ɛmɔ mi jiɛk. Ce̱tkɛ ɣöö dee kɛn kɛ kuɛth ɛnɔ mɛn cia lat yɛn kum South Sudan ɛ duer. Ŋot ɛ wä kɛn kɛ mi nööŋ kɛn i̱ supplies ni nööŋ kɛn kuak cikɛ mëë ca̱ŋ ɛ kɛn nɛy ti kɔn tëë nööŋ kɛ wut cual kɛ mɛ General Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Mëë cɛ ben i̱ bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ ben jiök ɛn ɣöö cia lat mi gɔaa lat i̱ kɛ ɣöö ca Nuɛri yakä jiök i̱ ca Nuɛri yakä näk ca dhorkiɛn ca kä waŋ. Nɛmɛ kɛɛliw ɛ too much, okay? Ɛ too much mi daan lat kɛ kumɛ Kiir Mayardit.